Qhov no yog peb tuaj saib pos dej kub pos dej npau nyob rau Meem Hiab, kheem Huas Phas na. Neeg coob kawg li. Ntxuav muag na, dej kub na, ntxuav muag na. Koj tau tau koj thaij tau los. Puas kub tej? Kub kawg los? Tshaj puas yog? Kub tiag tiag. Leej twg xav sim yuav tuaj na. Tsis tau tuaj sim ces tu siab li na. Cov no ces yus daj tsis laib cov no na. Yog no no laib. Yeej kub os. Cov no es puv qhauv pais nyob hauv xwb. No los kuj yam na. Kub tas tas. Tag no cov no cov phooj ywg sawv daws na, cov peb kawm ntawv ua ke na. Cov no pos dej kub pos dej npau na. Coob kuj coob lom zem kuj zem na. Tag nrho peb cov no xav yog muaj 70 tawm leej. Caij lub tsheb tom no tuaj na. Caij ob lub no na. Lub no lub peb caij na, hoob ob. Lub nram no yog lub liab liab nram no yog hoob ib. Tuaj ib hnub no. Tuaj puag Luam Npas tuaj na, hnub no ntshe yog muaj 11 xuab moos thiaj tuaj txog ntawm no na.